Эҕэрдэ Сахам сирэ. Студияҕа Георгий Белоусов. Харах дууһа сиэркилэтэ дииллэр. Ол эбэтэр харах нөҥүө киһи саныыр санаатын, толкуйун, майгытын, бэл дьиэтэр дьылҕатын кытта билиэххэ сөп. Харах далыгар биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү мин биэриим ыалдьыта, күндү көрөөччүлэрбит, бастаан туран эһигини бу үүммүт 2026 сылынан ис сүрэхтэн эҕэрдэлээн тураммыт. Оттон сахаларга тохсунньу ыйа диэн таҥха ыйа. Онон бука диэн эһиги сэҥээриигитин ылыа диэн тураммын мин бүгүн студияҕа ыҥырдым. Айылҕаттан айдарыылаах, көрбүөччү, Сахаяна Алексеева. Георгий дорообо. Сахаяна ыҥырыыбын ылына судья кэлбиккэр махтанабын. Уонна эйин бу саргылаах хаҥа тылынан исирэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Итиэннэ оттон ити эттим дии холобур харах нөҥүө киһини билиэх хөп диэн. Оттон ити быһаччы эһи курдук маннык айдарыылаах дьоҥҥо сөп түбэһэрэ буолуо дии. Оннук оттон киһи хараҕа элбэҕи кэпсиир. Диэн этиэхпин сөп. Холобур, оттон туох диэн миигин билэр билбэт дьон бастаан көрөөт даҕаны ыйыталлар эн бу киһини көрдүҥ даҕаны баһаараҕын дуо барытын диэн. Онуттан тиэмэтэ инньэ наар аһаҕас сылдьыбат былаан дии. Холобур, бу үлэлиирбэр эрэ көрөбүн диэн. Оттон бу маннык көрөн олороммун мин киһи-киһи курдук оттон киһилии кэпсэтэн сэһэргэһэн. Тоҕу гынан холобур алҕас маннык били этин сааһа арыллан хааллаҕына билиэхин көрүөххүн сөп буоллаҕа дии. Оннук буолуон сөп. Этитии быһыытынан кэлиэн сөп. Хөп оттон эн бу бэйэҕин оттон удаҕан арылхай диэн ааттанар эбиккин. Интэн хаҕалыаха кэпсэтиибит. Оттон арылхай диэн ааттан аҕалыахха, онно буоллаҕына мин наһаа сабыылаах киһи этим. Устунан бэйэм санаабын сатаан үллэстибэт, туох барын испэр тута сылдьар этим. Ону дьүөгэм сүбэлээбитэ бу маннык аат ылыаххын сөп диэн. Ну арылхай диэн хайда эрэ кэлбитэ. Маннык арылыйар, аһаҕас, истиҥ, эйэҕэс диэн сыллаах суруктаах, ол хаҕана куйаар ситимигэр ВКонтакте ол аатынан сүрэхтэммитим. Оннуттан ол ааппын бу быйыл өбүгэлэрим эмиэ санатан туран бу ааккын олох дьоҥҥо-сэргэҕэ оттон ити ааккынан таҕыс диэн ити эмиэ. Аан бастаан били арыллыы хайдах барарый диэн киһиэхэ били ыллым да арыллан халбап булаан дии. Мин биир сылы ыллаан, олоҕуҥ тухары эйигин онно өйдөөн иһэллэр. Ол кэрчик кэлбитигэр мин хайдах эрэ оннук түбэһэн хаалбыта, ону ойууну кытта туохха бассыбытым дьүҥүрдээһиҥҥэ. Уонна онно бастакыбын турукка киирбитим. Арай Ыһыктабын. Били этим ыараан хаалла, дьүҥүр тыаһыгар бастаан тугу даҕаны барыста киһи буллаан дии, киһибин дии саныыбын бэйэбин онтон хайда эрэ ыараан киирэн барда этим иһиним. Ону хайдах эрэ буоллум, маны сиһим ыалдьар диэмин окко ыһытынным. Уонна этим таххан баран хаалбыта. Хайда эрэ бэйэм көрөбүн уонна ыһытар буллаам дии. Үөһэ таххан истим, таххан истим арай элбэх баа киһи турар. Бу бөттүнэн тураллар, бөттүнэн тураллар. Ну, өйдөөтүм өбүгэлэрим диэн мөҕүллээччи буоллум. Кэлэр күннээҕи бүтчү бу кыыс диэн боччуйан, этэн, хэмэлээн. Онуттан туох диэн үрэхтэнии ааспытым, оннуттан маннык күн хардаҥытын курдара аһардыбыттара уонна эн мантан инэ бу кэлэр кэнэҕэски кэнчээри ыччакка суолларыйааччы айыы кыһар чылаана диэн буолаҕын диэн. Ону хайдах эрэ эмиэ итэҕэйбэтэҕим. Ол гынан баран ити Арылхай диэн аат били бэйэм суруйар этим урут. Хоһоон буоллун, кэпсээн буоллун, тэттик кэпсээннэри ол онно псевдоним курдук туттар этим. Ону чараас эйгэҕэ холобур Арчылаана диэн аатынан даҕаны ааттанабын. Онуттан Арылхай диэн псевдоним курдук эмиэ сылдьар. Оту дьэ бэйэҕин бастаан кырда билиһиннэр эрэ дьэ. Этэргинэн ити холобур олох төрүттэргиттэн бэриллибит бу дьикти ото бэлэх буоллар диин диэбэтэр ити төттөрүтүн сүгэһэр дуу диэбит курдук. Мин бэйэм Ньурба улууһуттан төрүттээхпин. Эбээм Ньурба улууһун Таркаайы нэһилиэгиттэн төрүттээх, оттон Мөрөөйүлэр диэн онтон эһээм Чапанда нэһилиэгиттэн. Эбээм Чапандаҕа кийиит буолан бу үйэтин тухары учууталынан үлэлээбитэ. Ону мин эбээбэр үксүн иитиллибитим. Оскуолаҕа сылдьан ийэм суох буолбута, ол иһин оттон үксүн иитиибэр улахан суолтаны эбээм. Биэрбитэ. Ото оҕо сылдьаҥҥын туора биллэрэллэр этилэр дуу, бэйэҥ тугу эрэ эрэйэр этиҥ дуу, бу кэнники улааппыккын кэнниттэн маннык дьоҕур баар буолбута диэххэ. Да мин оҕо сылдьыахпыттан киһи көрбөтүн көрөр диэн баар эбит. Ол гынан баран киһи барыта оннук дьаһанар этим. Онон дьоммор даҕаны улаханнык кэпсээбэт этим. Тэ ийэбэр кэпсии атааччыбын. Ону ийэм улаханнык хайаабат этэ. Куттанара да буолуо, оннуттан итэҕэйбэт диэххэ. Били подросток оҕо болҕомто көрдүүр дьаһаныыра буолуо. Билигин холобур ити социальнай ситимнэргэ да тоҕо эрэ көрөбүн ээ. Элбээбиттэр дьон барыта хайдах эрэ дьэ дьэ бары айдарыылаах буолбуттар, бары дьэ көрбүөччү буолбуттар. Кинилэр сиргэ биллэн турар түөкүттэр да бааллара буолуо дии. Билигин бастатан туран этиэм этэ кэм уларыйар диэн һэ. Урукку кэмҥэ буоллаҕына бу иккитинчи ыһыллар кэрдиилэригэр биһиги материальнай эрэ, бу тутан-хабан көрөр эрэ билинэр буоллахпытына, билигин бу сир хамсааһына уларыйан, бу көстүбэт эйгэ күүһүрэн турар. Тэҥинэн барыта айдар диэн сөп. Ол эбэтэр киһи материальнай эрэ өттүнэн буолбакка, духовнай өттүнэн эмиэ айдыахтаах диэн. Ону ол онтон һылтаан даҕаны буолуо, оттон бу элбэх киһи арыллыыта барара диэн гынан баран, киһи барыта чараас эйгэҕэ үлэлиэхтээх, ол киһи барыта ойуун диэн буолбатах. Оннуттан биллэн турар, онно киһи барыта үчүгэй ыраас санаалаах буолбатах буоллаа дии, итинэн туһанар дьон эмиэ баар. Оннуттан киһи бэйэтэ, саха киһитэ чуолаан бу нууччалыы эттэххэ интуиция диэнэ олус күүскэ үлэлиир. Киһи ис-иһиттэн бу маны хайдах эрэ эрэйэр. Бу киһи чахчы баардаах дуу, бу киһи уруһуйданар дуу, эбэтэр төбөтүнэн хамнаабыт дуу да, итини барытын киһи бэйэтэ баарын сөп. Хас даҕаны оттон биричиинэлээҕэ буолуо, элбэх киһи арыллыбыта, оттон били күүс баран иһиэхтээх буоллаҕа дии утумнаан. Ол тохтоон турбут буолан, бу сэбиэскэй былаас саҕана бобуулаах буолан, элбэх киһи күүһүн ылымматах, элбэх киһи үлэлээбэтэх. Ол иһин өбүгэлэр бу хас да Бобууга киһиэхэ сырыттахтара дии. Аха. ол Ол иһин күүс били дьону мунньуллан хайдах эрэ төлө этэргэ барбыт. төлө барбыт диэбит Оннук. курдук да? Аа, оччоҕуна иһин биир кинилэр истэригэр даҕаны чахчы оттон дьиҥнээх айдарыылаах дьоннор бааллар диэн итэҕэйэҕин. Бааллар. Ону айдарыылаах киһи диэн, холобур, бу айылҕалаах диэн тыл тутталлар сөп. Айылҕалаах диэн айылҕаттан туох эрэ айдарыылаах, ол эбэтэр дьоҕурдаах киһи. Баҕар кини ыллыыра буолуо. Баҕар кини бу дорҕоон иччилээҕэ буолуо. Ол эбэтэр хомустуура буолуо дии. Киһи барыта ол көрбүөччү дуу диэн буолбатах. Холобур, көрбүөччү туһунан, эмчит туһунан, онтон бу ойуун удаҕан диэн тубиллэн турар итини барытын хатыыр киһи. Отунан, тугунан барытынан эмтиир, алгыстыыр, барытын хатыыр киһи үс дойдунан сылдьар киһини ааттыыллар. Кэнники үөрэнээччилэрдэммит эбиккин, өссө духуобунай киин арыйбыт эбиккин да? Чэ, ити туһунан кырата кэпсээ эрэ. Уонна Бу үлэҕит-хамнаскыт туһунан чэ кыратык. То бу оҥорор дьайыы барыта үөһэттэн этитиинэн кэлэрэ. Бу кэрчиккээн тугу гыныахтааххын барытын ирдииллэр. Ол куйаар ситимигэр даҕаны тахсыбытым, миэнэ бэйэтэ эмиэ туспа оһуоллаах-истээх, ааҕыаллаах-оруктаах. Бу дьон хараҕын арый, дьон сырдыкка угуй, дьону үөрэт диэн. Ол курдук ыаллаах оттон үөрэт диэн эмиэ кэлбитэ, бу арылла сылдьар дьон элбэх. Ону билбэт, дьон билбэтэ наһаа элбэх диэн. Бу итэҕэл өттүгэр даҕаны буоллун, бу аҥардас тылбыт өспүт да, төрөөбүт тылын кыайан баҕалаабакка сылдьан эрэ хайдах да бу киһи күүһүн ылынар кыаҕа суох. Ол иһин ити өттүгэр эмиэ оттон үлэ ыыта сылдьабын уонна итэҕэл киинэ бу от ыйыгар төрүттэммитэ аҥардыы. Оннуттан түөрт үөрэнээччибин онно бэйэм кынатым анныгар илдьэ сылдьан үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Бу дьону ыраастыыр, дьонуттан оҕо кутун тардар, итинник эмтиир өттүнэн үлэ ыыталлар. Көрбүөччү да быһыытынан бу өбүгэлэри кытары ситимниир чараас Сиэр-туом оҥоруута деген бу киирэр булудан нemi? Сиэр-туом оҥоруутаттан туспа үксэ били айыҥҥа өттүгэр оҥоробут айылҕаҕа. Ону дьэ үөрэнээччилэргин хайдах талаҕыный? Баҕалаахтар бары ылаҕын иһэҕин дуу эбэтэр эмиэ дьэ бу чахчы айылҕалаах эрэ диэбит киһигин чугаһатаҕын дуу? Бэйэм талан ылабын хас биирдиилэригэр эбэтэр бу маннык илэ көрсөбүн эбэтэр видеозвонок нөҥүө онуттан эйгэтигэр киирэн көрөбүн. Бу киһи чахчы баардаах туһуохтуу, бу киһи миэхэ аны баардааҕын да иһин. Бу энергиятынан хөпсөспөт буолуохпутун сөп буоллаа дии. Холобур, миин кытары маарыннаар дуһуохтук түспүт диэн ону эмиэ көрөбүн. Оннотон мин хайдах көмөлөһүөхпүн сөбүй, туох дьайыы оҥоруохпун сөбүй, ону көрөн баран билдэ ылабын. Ол ата эһиги итэҕэлгит киинигэр эмтээһин эмиэ баар диэтин да? Эмтээһин эмиэ баар. Эмтээһин тобу ханнааһын да баар, түөннээһин да баар. Онуттан илбиэн эмтиир оҕолор бааллар. Ону холобур бары ыарыылары бараларын кыайабыт диигит эбэтэр онно эмиэ аха. Хас биирдии киһиэхэ көҥүл диэн баар. Биһиги бу киһиэхэ хайдах көмөлөһүөхпүтүн сөбүй? Туох өҥөнү оҥоруохпутун сөбүй? Туох ыарыытын эмтиэхпитин сөбүй диэн. Кыаллыбат буллаҕына кыаллыбат диэн этэбит. Сөп. Оттон дьэ холобур эмиэ көрбүөччү чааһын туһугар этэр буоллахха, холобур дьэ бу таҥха кэмигэр оннооҕор бүтүн оттон ити тэрээһиннэр буолаллар дьэ. Уочаракка туран дьэ хэрибиэйдэнии баа буолаллар дьэ холобур хэп да. Инникке төһө даҕаны эйиэхэ ол оннук дьоҕур баарын үрдүнэн элбэх киһи киһи ылайыан төһөп буоллаҕа дьэ эбэтэр хайдах эбит чэ иннинэ Бу биһиэхэ ахсынньы ый уонна тохсунньу ый саамай уһун, хараҥа, кыһыҥҥы кэм буоллаҕа дии. Бу кэмҥэ биһиэхэ халлаан хабыллар уонна аллараа дойду күүһэ дьайыыта быдан күүһүрэр. Ити кэмҥэ оттон аллараа күүстэр биллэн турар киһиэхэ оттон тугу эрэ аһырдатан этиэхтэрин сөп буолуо. Эрээри мин бэйэм тус санаам диэн киһи харыстана сылдьахтаах маннык кэмҥэ. Бэйэтин ис туругун, тас туругун барытын көрүнэн, дьиэтин-уотун көрүнэн, улаханнык айдаарбакка, биһи өбүгэлэрбит даҕаны оттон оннук муудараһыйдьа кэллэхтэрэ дии. Улаханнык айдаарбакка, саҥарбакка бу аа-дьуо бу кэми аһарынар гына диэн. Онон оннук хараҥа кэмҥэ киһи сырдыкка наадыйар буоллаа дии, ол иһин итинник инникитин тымтыктанан көрөр баҕа санаа онтон баар буолбута буолуо дии саныыбын. Онон итиннэ ити араас ол суруйааччылары ыҥырабыт, тугу ыҥырабыт иһин диэн ити араас көрүүлэнии арааһа бар дии. Онно оттон этиэм этэ ол суруйааччы кэлбэт эһиэхэ аллараа күүстэн тын боростойдук эттэхэ баһа кэлэр буллаачы. Аа, ити холобур кинигэнэн хэрибиидэнии этэҕин да? Кинигэнэн даҕаны бүлүүһэ да хаамтарыыта аны итинниккэ ити Ол ата чоно ол суруйааччы дууһата кэлбэт. Ох. Иннэ атын хара күүс кэлэр. Онуттан киниэхэ биллэн турар киһи күүһэ олоҕун күүһэ наада буоллаа дии. Киһи иһин биир итиннэ төлөһөр. Уонна сыа халты туттуу хаптыы баар буоллаҕына иһин биир барыта эттээх эмэлээх буолар. Ол иһин инньэ холобур мин бэйэм итинниккэ хаһан даҕаны билигин көрүүлэммэппин. Тоҕо диэтэр көрүө-охтоохпун көрбүтүм буолуо дуу, хайдах эрэ били чугас дьонум мин суох буолаары гыннахтарына маннык киһи уҥуоҕун иһин күлүккэ оннук көрөн кээһэр этим. Ол иһин хайдах эрэ Куттанаҕын бэйэҥ. Куттанар дьон буолуо да били бэйэм тэрээһин ыыта сылдьыбытым сөп бу. Ону бэйэм илэ харахпынан көрдөҕүм дии хайдах туохтар кэлэллэрий, тугу гыналларый, ону ол хас биирдии киһини барытын көмүскэл анныгар тутан турар наһаа халаалаах этэ. Халаалаах эбит. Ол иһин били киһи күүстээх харысхаллаах итинник киириэхтээх дии саныыбын. Ол атаан дьону эргини мээни итинниккэ үлүһүймэн диэн Үлүһүйбэккэ эрэ. Боростой били ол ча күлүгү көрүөххэ сөп буолуо да киһи куттаммакка эрэ хайын баҕарар буллаҕына тугу эрэ билиэн-көрүөн баҕарар буоллаҕына, оттон ити ол остуол хантарыыта даҕаны дии биһи өбүгэлэрбит былыргы туохтара барыта кутталлаах баай дии. Оттон бүлүүһэ да хаамтарар арый харахтаах буолуо дьаһаныбын. Оннуттан киһи баҕар инники дьылҕатыгар тугу эрэ баайтан кээхтэрин эмиэ буоллаа дии. Оччоҕуна мин эйиэхэ холобур Сахаяна холобур чэ бу тиийэн кэллим. Мин эйиттэн көрүүлэнии өттүн көрдөһөбүн холобур һэп да. Дьэ баһаалыста дьэ бу үүммүт сылга миэхэ туох күүтэрий диэммин. Ону эн хайдах туох ньыматынан аны хайын бэйэҥ көрөҥүн этэҕин дуу бүтэр хаартын өҥү хэрибиэй дуу бүтэр. Мин бэйэм көрөн этэбин. Мин уопсайынан киһи дьылҕата диэн бу силис курдук. Хас даҕаны хайысхалаах. Ону бу киһи бу уолу таллаҕына туох күүтэрий? Бу уолу таллаҕына туох күүтэрий? Ону бу уолу таллаҕына туох күүтэрий? Ол оннук курдук этэн биэрэбин сөп. Эн холобур бу уолунан бардаххына инникитин маннык буолуон сөп. Онтон маннык бардаххына маннык буолуон сөп. Эн ону бэйэҥ уларытаҕын диэн. Ол иһин киһи дьылҕатын бэйэтэ уларытар диэн итини этэллэр. Эрээри ол Хас оҕону ыыталлара холобура да, били үөһэттэн һуруллубут бу дьылҕа хаан һуруйбута һуоруллубат диэн иһин биир бу манан да бар, манан да бар онно тиийэҕин. Ол нууччалыы эттэххэ ключевой бу киһи олоҕор буолар. Ону холобур билигин бу эн биһикки бу кэпсэтэ олоробут чи чэ балачча бириэмэ буолла. Эн эйиэхэ туоммут көрүүлэни кэллэ дуһуохта эбэтэр эн миэхэ тугум этиэххин сөп дуһуохта бу сылга миэхэ туоммут буолар ду эбэтэр вообще мин бу киһи олох тоҥхойо кыдьыа диэри бу телевидениетигэр үлэлииһик эбит дуу индиэн инник эбэтэр инник кутутум көрүүлэнэ баар буолар дуһуот Оннук Мин санаабар бэйэҕин наһаа көрдөрбөтөх ордук диэн сөп. Тоҕо диэтэр киһи бу эйгэтин мин биир арыйан алдьатан киирэҕин булла дии. Онон холобур мин киһини көрдөхпүнэ холобур эйиэхэ тыл күүһэ баар диэн билэбин. Эн бу дьон болҕомтотун тардар дьоҥҥо бу кырдьыгы-һырдыгы арыйар диэн. Оннук бэйэн айылҕаттан дьоҕурдааххын. Онтон киһини даҕаны арыйаҕын бу киһи эйигин кытары алтыстаҕына хайдыыга барар. Оннук эмиэ күүстээххин бээ. Онтон оннук диэн баар, онтон инники дьылҕаҕын ыйпатах ордук буолуо дии. Оннук ордук да. Сөбөттөн холобур биһи мин бэйэм кэммэр күн куйаарыма диэн наһаа эмиэ сүрдээх дэгиттэр эмиэ айылҕаттан айдарыылаах киһи баар этэ. Аха, ону мин килин үрдээҕин чугастык билсибитим. Ону буолла кини миэхэ аан бастакы өссө туох диэн соһуппута. Оо, Георгий, олох үрдүгэр уһун-дуһун суол ыйанан турар диэбитэ. Олох ыраах ханна эрэ көтөн бараҕын, олох бэл диэтэр океаны туорааҥҥын диэбитэ. Ону мин буоллаҕына эч хайдах дии санаабытым. Онтон буоллаҕына сыл аҥара курдук буолан бараммын Америка холбоһуктаах штаттарыгар барбытым Нью-Йорк куоракка. Мин наһаа соһуйбутум. Мин оччолорго ханаабар да уот ол дойдуга бара сылдьыам диэн. Ону мин итинник холобур инник дьоннор эмиэ бааллар дии. Антон хаартынан көрүүлэнии диэн мин бастаан аҕалырбар хаартынан хаалаабытым. Таро хаарты. Ханна эрэ книжный маҕаһыыҥҥа туох ылына киирбитим ручка, блокнот. Онно хараҕым хаартыга быраҕыллан, хадара ыл диэн муну куолас кэлэр курдук этэ. Ылбытым, онтон киэһэ кэлэн баран хаартыбын маннык тутан олорбутум. Онно дьэ хаартым миэхэ тугу кэпсиир эбит диэн хадара кэпсэтэн киирэн бардым. Онно хаарты илчитэ тахсан кэлбитэ. Ыйыт, ыйыт, эн ыйытыҥ элбэх дьиир. Ону бу маннык бырахтаҕым аайы барытын чопчу эппиэттиир. Онтон чугас дьүөгэлэрбин боруобалаан көрдүм. Били ыйытыы хуруйбуттара ону көрөммүн эппиэттиибин барыта оруобуна этэҕин, оруобуна дииллэр. Онтон инник киэҥ эйгэҕэ бастаан тахсыбытым куйаар ситимигэр били бэйэм уһурутааччыларбар, онтон кэҥээн-кэҥээн билбэт дьонум кэлэр буолбуттара итинник хааламмыта буолум. Сахалыы хаарты ити угуйуктуугут дии холобур дии. Мин эйиэхэ эмиэ көрбүтүм. Социальнай ситимҥэ страницаҕар хайдар эмиэ хахалыы маны кырынаас иин диэн ойуулаах маннык эмиэ таро хаартылар курдук ыталлар дии тугуй? Ити трансформационнай оонньуу. Ити эмиэ сайын былырыын сайын этитиинэн кэлбитэ. Ону дьэ уһатан кэҥэтэн быйаҥа оҥорбутум. Киһи оонньуу олорон Бу тоҕус көлүөнэ өбүгэлэрин кытары ситимнэһэр ийэ уһун өттүнэн, аҕа уһун өттүнэн кинилэртэн туох дьоҕуру ылбытый, бу туох талааны да. Ол талаан диэн биһиэхэ өбүгэлэрбит тугунан дьарыктаммыттарай, ол онтон биһиэхэ тугу бэссибиттэрэ. Ол баар буоллаҕа дии. Ону киһи өбүгэлэрин кытары ситимэ мөлтөх буоллаҕына, киһи бэйэтин да үчүгэйдик билбэт бу. Ол иһин ол өттүгэр үлэ ыытар гына ити оонньуу формата, оонньуу тоҕо диэтэр судургу буоллун диэн, өйдөнүмтүө буоллун диэн уонна киһи Оонньуу олорор уонна уларыйыылара син биир иһиттэн саҕаланар. Оннуттан киһи өбүгэттэн үтүөтүн оттон ылабыт, ол дьоҕур да буоллун, алгыс да буоллун, онно хааччахтыыр санааны эмиэ ылабыт. Куттал буоллун, туох буоллун, бу ийэ ууска туох эрэ быһылаан иһин буолбут буоллаҕына, ити биһиэхэ эмиэ бэриллэн иһэр. Ону салгыы оҕолорбутугар бэриллибэтин гына, ону биһиги билэммит суох оҥоруохтаахпыт. Инньэ барытын билэргэ, бу ийэ кыыллары билэргэ дьэ оонньуу көмөлөһөр. Саха дьоно холор билэр, ытыктыыр дьонноохпут дии холору мне маннык айылҕаттан айдырылаах дьону. Эн эйиэхэ оннук холобур ким баарый? Кыра сылдьан наар ыалдьан да харатым һэ. То ойоҕостотон балыһаа киирэбин, то утиигэ буһабын, то атаҕым бааһыран хаампат буолаалабын, то хабаҕым ыалдьар. Оннук били Ыалдьан таххардым уонна наар кыраһалдьан миигин эдьиий Дора эмтээбитэ диир этим. Ол эрээри оттон оннук эмтэтэ илдьибэтэхтэр быһыылаах. Гынан баран инник дьаһаныыр этим тоҕо эрэ. Ол гынан баран эдьиий Дораны кытта алтыспыттаах үһүбүн, кыра артахпына били оскуолаҕа кэлэ артаҕына, мин эбээм учуутал буллаадьы наар оскуолаҕа сылдьар этим. Ол ыалдьаммын эмиэ уһуйаммар барбаппын. Оскуолаҕа ол мээрийдии сылдьаммын үрэ артахпына тутан ылан кэпсэппит иин үһү. Онтон бэйэм сүдү өйдөөбөппүн эрээри оттон миэхэ холобур быһыытынан киниэтиэхпинэ. Кэнники оттон бэйэн улаатан бараҥҥын көрсө иликкин да кинини кытта холобур Көрсө иликпин. Оннук Ханаа киирэр. Ханаа бар. Себаттан дьэ сахаяна билигин эн миигин этэргэр тыл күүһэ бар диэтин дии холобур. Течи тыл күүһүн туһунан кырата кэпсэтиэххэ эрэ. Тыл иччилээх диэбит дии холобур. Ити мээнэҕэ булбатах буолуу да инник этиилэр. Сахаларга уопсайынан бу ойуун, уус уонна олоҥхоһут бу биир кэлимҥэ тураллар. Кинилэртэн бу дьоҕур айдарыы барар диэн итэҕэллэр сөп. Холобур, ойуун ото биллэн турар удьуордара ойууннааһыҥҥа бараллар, бу көрбүөччү буолаллар да, уустар биллэн турар оттон уус быһыытынан бу дьоҥҥо харысхал туруорар күүстээхтэр. Уонна тыл күүһэ. Бу тыл иччитин кытары чугас сылдьар киһи киһиэхэ алгыс даҕаны этиэн сөп, кырыыс даҕаны этиэн сөп. Ол иһин бу киһи этэрэ туоларын бэйэтэ эрэйэр буллаҕына, бу киһи тылын-өһүн оттон көрүнэ сылдьыахтаах диэн. Ону киһи оҕо эрдэҕиттэн итини эрэйэр. Били ээ бу урок буолбата буоллар ин диэн хаддар аһаҥаран кэстэххин оннук туолан хаалар. Дьинник били кыраттан хаҕалаан хайдах эрэ кэтэнэн көрөн ити өттүгэр сайдыахха сөп дии саныыбын. Оттон тыл күүһэ хуруйар даҕаны өттүнэн буоллун бу хаҥарар этинэр да өттүнэн буоллун кэпсиир даҕаны дьоҕур өттүнэн буоллун тыл күүстээх киһи оттон онтун хайыннарыахтаах уонна дьоҥҥо көмөлөһүөхтээх дии саныыбын. Ол хуйааччы даҕаны буолуон сөп, бу ыытааччы даҕаны буолуон сөп, алгысчыт даҕаны буолуон сөп, араас эйгэҕэ бэйэтин сайыннарыан сөп. Онутун өчүтүөрэн эппикини сүтөгүл оттон дьаттатан биэрэр буоллахха тылы оттон хэринэн туттуохха диэн эмиэ буолар буллаҕа дии. Киһи кыыһыран даҕаны, ханна эрэ быстах санааттан даҕаны куһаҕаны саҥаран кэбиспит буоллаҕына, тылын көтүрүөхтээх. Ол эбэтэр ол киһиттэн бырастыы көрдөһөн, ол киһи суох буоллаҕына оттон хуругунан даҕаны хуруйан баран уматан да, ханна эрэ мин тылбын төттөрү ылабын, тылбын көтүрэбин диэн этиниэхтээх. Онон оннук курдук киһи тылынан көмүскэл эмиэ оҥостуон сөп. Миэхэ бу дьон кирдээх санаата, дьон ымсыы санаата иҥмэт. Мин күүстээх көмүскэллээхпин, мин харысхаллаахпын, мин бэйэбэр тирэхтээхпин диэн саҥара сырыттахха оттон эмиэ көмөлөһөр буоллаҕа дии. Ону киһи тылынан саҥарарыгар санаатынан эмиэ оҥорон көрүөхтээх. Билиҥҥи кэмҥэ баай-дуол, үп-харчы элбэх киһини оттон интириэһиргэтэрэ буолуо. Итинниккэ дьээн бэйэн санааҕын эмиэ этэр ити чааһыгар уопсайынан дьон баҕарара буолуо биллэн турар байылыа толоҕу ким оннук баҕарбат буолуой да хайдах гыннахха холобур киһиэхэ дьэ бу туга арылларый дьэ харчы кэлиитэ дуу итиннээн сүбэлиэххин сөп да итинниккэ Хас биирдии киһи хаччы иэнэ туһунан булар. Ким эрэ бу кыра иэннээх, ким эрэ киэҥ иэннээх дии. Ол эбэтэр бу киһи дьылҕатыттан тутулуктаах. Бу ким эрэ ол төрөөбүт дойдутугар олороро буолуо да, биллэн турар ол киһи иэнэ бачча буолар. Ким эрэ ол ханна эрэ омук иһигэр баран олоруохтааҕа буолуо дьэ. Ол киһи иэнэ киэҥ буолар. Ону онтон тутулуктаах, оннуттан хаччы диэн маннык сырдык да хара да күүс буолбатах хаччы диэн көннөрү энергия. Онуттан киһи үлүһүйбэккэ эрэ хаччынан хараҕа бааллыбакка эрэ олоруохтаах дии саныыбын. Киһи бэйэтин суолугар сырыттаҕына, сөптөөх суолугар сырыттаххына син биир хаччы кэлэ турар. Син биир арылла турар, хаҥаттан хаҥа ааннар арылла тураллар. Оннуттан киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах буолаа дии төһө хаччыны бу киһи ол иэнин кэҥэтэрэ даҕаны син биир киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктааҕыны ол хайдах гынан мин бэйэм сөбүлүүр дьарыкпынан дьоҥҥо көмөлөһөн хаччылыныахпын сөбүй диэн хайдар оннук токуйдуохтааҕа буолуо дии саныыбын бу биллэн турарыттан туох хаччы диэн эмиэ баар буоллаа дии ол арыгы даҕаны атыылаан туора куһаҕаны атыылаан хаччы оҥостор дьон итиннэ иһин биир төлөһөллөр Кинилэр да төлөспөтөхтөрүнэ бу кэнэҕэскилэртэн биир ылаллар. Аны итини билэр дьон бу ылары биэрэри барытын кимнээҕэр сүт билэллэр. Бу элбэх хаччы кэллэ мантан хас эрэ чааһын дьоҥҥо көмөҕө биэрэн кэбиһэллэр. Аны ити ылары биэрэри тэҥинэн тутаһартахха Мин санаабарыттан биир туохха Баланс туохха сөп дии. Сөп, сөп, сөп. Оттон киһи холобур бу тугу оҥорбута, баҕар үчүгэй да дьайыы буоллун, баҕар кимҥэ эрэ куһаҕаны да оҥорбут буоллаҕына, итиэттэн эмиэ иһин биир бэйэтигэр эргиллэн кэлэр диэҥҥэ эмиэ итэҕэйэҕин. Ол урут буоллаҕына ити бытаан баатык эргийэр этэ. Холобур бу киэппиттээбэтэҕэр ол иһин сиэннэрэ эппит дииллэр этэ. Били бэйэҕиттэн буолбатах була бэдэргиттэн диэччилэр диэн ас хоһооно бар дии. Ону билигин ити арый түргэтээбит. Киһи үксүгэр бэйэтэ эппиттир буолбут. Били эппитим курдук сир эргиирэ түргэтээн истэҕин аайы бу бириэмэбит эмиэ наһаа түргэтээн иһэр дии. Ол курдук Оттон ким эрэ карма диэн ааттыыр да, ким эрэ оттон туох барыта эттээх-эмэлээх диэн сахалар биһи оннук өйдөбүллээхпит дии. Ол эппит эмэбит син биир хитэн кэлэр бэйэбитин. Онтуйбут эргиирэ түргэтээбит ол иһин ити билигин буола турар быһыыны даҕаны майгыны да ылан көрдөххө холобур туох баарта бу Кырдьык иһин биир таххан кэлэр дии. Ханна эрэ дьону ол албыннаабыта хайаабыта иһин биир биллэн кэлэр. Иһин биир ол оннук дьоннор бу хастаһыл туппут үлэлээбит үлэлэрэ барыта суох буолан хаалыан иһин дии. То билигин бу маннык уларыйыы баа бара турар. Итиэннэ сэт-сэмэ эмиэ улахан оруоллаах буолуо диэн Ото бу үүммүт сылы эн бэйэҥ холобур маннык олороҥун хайда эрэ оттон быһа холоон тойоннуоххун сөп туох холобура хайдах уопсайынан аан дойду үрдүнэн да буоллун уопсайынан эбэтэр бэйэбит сахабыт сиригэр да буоллун. Аан дойду үрдүнэн ылан көрөр буоллахха биһиги айылҕаттан тун ыларбытын эрэ билэн олорбуппут бу күн бүгүҥҥэ диэри дьэ барытын анчатан, айгыратан, оннуттан Айылҕаны кытары үлэ ол иһин даҕаныттан бу элбэх киһи арыллара буолуо, элбэх киһи айылҕаны кытта үлэлиэхтээх. Маннык мин көрдөхпүнэ, сир шаар хас да сиринэн хайа баран хаалбыт сөп. Ол ону миэхэ эмиэ оттон этитии кэлэр, ол иһин тас дойдуларга баран кэлэбин. Ол ону эмтээ диэн. Ол хайдыбыт сиринэн айылҕа иэстэбилэ кэлэр диэн диэтэхпинэ буолуо да халаан уута да буоллун, ол уу да буоллун, тайфун да буоллун, баһаар да буоллун барыта сир бэйэтин көмүскэнэр диэн итинник буола турар. Онтон кэлэр сылбыт биһиэхэ түргэн баайыта тимнээх сыл эмиэ билэн турар дьаагый сыла дии. Ол иһин туттумахтаан хаалыахпытын наада буолуо. Кэлэн иһэри куоттарбакка, мүччү туппакка хамсанан иһиэхпитин, үлэлээн иһиэхпитин наада буолуо. Уонна барыта маннык суут-сокуон күүһүрэр кэмэ. Ол иһин биһи барытын чээнэйдик олоруохтаахпыт. Тугу даҕаны ол кистээбэккэ, кэннинэн оҥостубакка барыта көнөтүнэн сылдьарбыт ордук. Оттон бэйэбитин даҕаны кытары, дьону-сэргэни даҕаны кытары хайдах баарынан бу көнөтүнэн чиэһинэйдик сылдьар киһи элбэҕи ситиһиэҕэ дьаһанабын. Кэлэр сылга киһи санаа кулута дии. Киһи санаатынан барытын оҥостор. Бу быстах санааҕа киирэн хаалан даҕаны сыа-халты туттуу даҕаны баар. Ону киһи тугу барытын кыайар кыахтаах. Киһи олоҕун бэйэтэ оҥостор кыахтаах. Оннуттан чэпчэки уолу батыспакка да, ким эрэ чэпчэки хаччы дьаныыр да, биллэн турар иһин биир баар оннук. Ону оннук диэн санаабакка эрэ киһи үлэлээтэҕинэ, киһи хамсаннаҕына барытын кыайар, уонна киһи бэйэтэ эрэ олоҕор эппиэтинэс сүгэр диэн. Оннук өйдөбүллээх ырыттаҕына, киһи харысхала даҕаны күүстээх буолар, санаатынан даҕаны бу киһи бөҕөргүүр, тирэхтээх даҕаны буолар дии. Манна маннаттан киирэн биэрбэккэ налчы олоруохха сөп буолуо. Мин оттон туох оҕус киһи буоллаҕым дии, арый даҕаны сирдээҕи оҕус киһибин сөп да. Инньэ гынан бу көстүбэт чараас эйгэни үчүгүйдүк билимиэхпин сөп. Ол иһин була баҕар мин эйиэхэ онно сөптөөх ыйытыыны биэрбэккэ олорорум буолуо. Эн баҕар өссө тугу эрэ этиэххин наһаа баҕаран буолуо. Туох эрэ өттүттэн, хайа эрэ өттүттэн бу маныаха сыһыаннаах холобур. Дьоҥҥо эһэргэҕэ туох туһунан этиэҥ этэй? Баҕар бу бэйэҥ идэҕинэн. Онтон мин көрдөхпүнэ, дьон бу итэҕэлгэ, төрөөбүт төрүт тылга, бу силискэ кэлбитэ. Оттон бэйэм кэрэхсии көрөбүн, сөбүлүү көрөбүн. Киһи иһин биир төһөнөн күүстээх силистээх, оччонон мас киэҥ-куоҥ үрдүк улахан аарыма буолар буоллаҕа дии. Ол иһин хас биирдии киһи оттон ону өйдүөхтээх дии саныыбын. Бу мин иннибэр олорон ааспыт дьон олохторо мин олохпор күүс-көмө буолар, дьайыы оҥорор уонна бу мин олорон ааспыт олоҕум. Мин кэнэҕэскибэр эмиэ дьайар диэн. Холобур, мин бэйэбэр эрэ буолбакка, бу кэннибиттэн кэлэр дьоҥҥо эмиэ эппиэтинэс сүгэбин диэн. Итини хас биирдии саха өйдүү-саныы сырыттаҕына, киһи били уһуктаҕас буолар. Киһи оҥорор дьайыытын барытын токкуйдаан, анааран көрөн оҥорор буолар. Дьэҥкэ хоҕостук көрөр буолар да. Оттон киэҥ көрүүлээх буолуҥ диэм этэ. Төрүт олохпутугар төннүү хайдаар оннук кэлэн иһэр. Биһиги бу тылбытын даҕаны бу урукку өбүгэлэрбит олорон ааспыт олохторун хайдаа эрэ илдьэ сылдьаммыт оннук эрэ гынаммытына хаалар кыахтаахпыт дии саныыбын омук быһыытынан. Бу билигин ылан көрдөхпүтүнэ бу биэһэн сылынан биһини туох күүтэрий дии, сүүс сылынан туох күүтэрий. Аһаха диэн баар буолар дуһуохтуу, аха тыла баар буолар дуһуохтуу. Ону итиннэ билигин күүстээх үлэ барыахтаах. Бу итэҕэл даҕаны өттүнэн буоллун, ол тыа хаһаайыстыбатын хайдыыта да холобура тыа иһигэр олохсуйуу. Аны итиннэ мин кэтээн көрдөхпүнэ, ити өттүгэр дьон тыаҕа талаһара элбээбит. Онно сир даҕаны ылара, дьиэ туттара элбээбит диэн оннуттан элбиэхтээҕэ буолуо диэхиним. Ол үчүгэй. Онно айдыыһытар диэн. Ханна били аныгылыы олоҕу уонна чи урукку Оттон баай буолар буоллаа дии, биһи омукпут баайа буоллаа дии. Ону дьэһэл дьоммут хайдаара хайдахпытын өп. Куйаар хитимэ хайдан биһи ханаабытынан, киһи ханаатынан халайар олус судургу буолбут. Ону итинниккэ били онно-манна киирэн биэрбэккэ тугу көрөргүн, тугу ааҕаргын барытын эн бэйэн токуйдуохтаах анаарыахтаах буоллаан дии. Туох уруллубукка барытыгар итэҕэйэн испэккэ, киһи били ис туругун көрүнэн, бу сүрэҕим тугу этэрий да, бу сөпкө этэр дуу, сыыһа этэр дуу, хайдах эрэ итини били сөбү сыыһаны хайдах эрэ киһи бэйэтэ нууччалыы эттэххэ фильтрдыахтаах. Наһаа элбэх информация. Дьоҥҥо саамай өссө мунаахсыйар тиэмэлэрэ холобур диэти чугас киһини сүтэрии, уопсайынан аймахха киһи өлүүтэ игин диэн буолар буллаҕа. Оннуку дьэ билбэттэрэ элбэх. Холобур, хэптэ. Иннэн өссө эмиэ тугу этиэххин сөп дуу? Аҥардас холобур ити киһини көмөн бараннар үс сыл кэннэ олох уҥуоҕар бары ыһыктааххын игин дииллэр игин. Оттон дьиҥэр нууччаларын буллаҕына оттон хас сыл ахсын таххаллар, ыраастыыллар, хомуйаллар уҥуоҕун. Инди инник гин кудуктар эмиэ эһиэхэ үлэҕитинэн баар буолааты инник тиэмэ. Оттон баар буолааччы били Сүбэ мала кэлэллэрэ булу. Холобур тугун эрэ уурбатах буолаллар, кимиэхэ эрэ кыһыҥҥы таҥаһын уурбатах буолаллар да, ону били түүлбэр оннук кэлэн эттэ, ону хайыыбыный диэн тохтуур дьоннор бааллар. Оттон уҥуохха таххыыны мин холобур хахалыы быдан ханалаахпын. Үс сыл кэннэ хандьыллыбат диэн. Онуттан бу хаардаахха Хандьыллыбатта суол оҥорон кээһиҥ диэн баар булааччы дии биһиэхэ. Ити нууччалыы били христианство дьайыыта буллаа дии. Ол уҥуоҕу көрө көрүү-истии иҥин өттүнэн. Ата мин санаабар быдан хахалыы өттүн тутуһуохтаахпыт буолуох. Киһи биһи өйдөбүлбүтүнэн киһи өллөҕүнэ ол Хаҥаттан төрөөһүн диэн баар сахаларга төннөн кэлбит диэн буолааччы дии бу оннук диэн баар эбэтэр ол өбүгэлэргэ барар бу киһи эбэтэр ол хаҥаттан төрүүр эбэтэр үөһэ барар эбэтэр аллараа барар ол аньыыларын хараларын ыраастана үлэлии аллараа бараллар өлбүт дьон ону ол кэмҥэ биһиги иһиргэ тутуһуохтаахпытын наҕар өйдөбүлбүтүнэн бу үөр иин диэн баар дьэ өйдөбүл бу Үөр буолбут киһи киһи буоллаадьы хаһан эрэ кини эмиэ. Ол эрээри бу иһиргэ олорор кэмигэр тугу эрэ сыыһа-халты туттубут даҕаны эбэтэр өлөн баран бу кинини ыыппатах буоллахтарына да оччото суохтук барбыт буоллаҕына хом санаалаах барбыт буоллаҕына кини хаалан хааллаҕына өр сырыттаҕына үөр буолар диэн. Үөр абааһы оттон биллэн турар сиэмэх куһаҕан хара күүс буоллаа дии. Ол иһин бу биһиги омукпутугар урут уруккуттан өйдөбүл баар. Киһи өллөҕүнэ киһи холкутук ытыахтаах. Киһи орто дойдуга ытаан хоҥоон ол тута сылдьара туохта үчүгэйгэ тиэрдибэт диэн. Оттон дьэ Сахаяна, эн бэйэҥ то бу көннөрү олоххо кимҥиний, туоххунуй, туох үөрэхтээххиний, туох дьарыктаах үлэһиткиний, туох туһунан баһаасыгырдык кырдатыаххын сөп да. Били учуутал эбээлээх буоламмын дуу, икки ааспыттан ааҕар, уһуруйар этим. Билиигэ тардыһыылаах баайоҕо этим. Ол иһин бастакы кылааска иккитин чаллаахы киирбитим. Онно киирээппин кытта били хатаан ааҕар, уһуруйар, ол түгүлү билэр диэн иккис кылааска көһөрөн кэспиттэрэ. Так, ол это оскуолаҕа икки тыһыынча киирбитим диин да? Аха, сөп. Онтон Ньурбатааҕы техническэй лицейгэ үөрэммитим ахсыс кылаастан бу эбээбэр көһөн киирбитим 2006-алтан уонна 2010-ҥа оскуоланы бүтэрэммин бастаан Екатеринбург куоракка үөрэнэ барбытым юрист идэтин баһылыахпын баҕаран гынан баран тиийэн били мин уолум буолбатах быһыылаах диэн хандаара Анаа киирэн биир сылынан төннөн кэлэммин, манна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка культурология халаатыгар киирбитим. Культурология халаатын социокультурное проектирование диэн хайысханы бүтэрбитим. Онтон финансово-экономическай институкка социология халаатын бүтэрбитим. Магистратура. Үөрэх бөҕөтө эбит. Онно чө билигин идэҕинэн чону туохханна үлэлиигиний дуу эбитэр бу олох маннык Мин билигин толору бу чараас эйгэнэн чараас эйгэнэн бардым. Оттон мен ити социальный хитеммитер киэр булахпытчы. Ара мин арыйдахпына куру мин бэйэм игире бэлиэлээхпин сөп. Дьэ бу үүнэр 2026 сыл эйиэхэ игирэлэргэ хаамай үчүгэй сылыгын диэн эттээт булаллар. Тоҕо олох бар онно диэн этэллэр. Кырдьык буолуу дуо эбитэр, итэҕэйэбин дуо эбитэр ити Ото мин көрөр видеоларбар хахайдар дииллэр, Аха, да? балыктар дииллэр, телестер дииллэр. Ону итинник били киһи этэбин дии бу куйаар хитимэ олус китерей. Аха. Киһи туора көрүөн баҕарбытын көрдөрөр буолаа дии. Аха. Онуттан киһи оттон Итэҕэйэр туох да куһаҕана суох буолуо дии саныыбын. Холобур, миэхэ итиһии күүтэр диэни билэн тураммын дьайыы оҥорорум быдан үчүгэй буолбатах дуо? Ол сынан бу астрология, ити нумерология, ити баанзы даҕаны бу биһи да итэҕэлбит оннооҕор барыта биири кэпсиир курдуктар. Ханна эрэ итини барытын били үөрэтэн көрдөххө, анааран көрдөххө, барыта маарыннаһар, барыта биир билии курдуга. Киһи ол тымтыктанан көрөрүгэр баар буолар үчүгэй булаа дии. Иһин биир хантан эрэ мээниттэн ылбатах буолахтара дии. Иһин биир туох эрэ көстүбэт күүстэр тугу эрэ көрдөрөн биэрэннэр итинник билии хас да үйэни уҥуордаан кэллэҕэ дии. Ол иһин сирдэтинэр оттон туох да куһаҕана буолуо. Чэ, наһаа үчүгэй. Сахаяна бүгүн оттон бу быһа гыммакка мин ыҥырыым ылынан студия кэлбиккэр уонна сүрдээх ото кэрэхсэбиллээх кэпсээҥэр махтанабын. Уонна то биэриибит түмүгэр баһаалыста оттон чэ бар дьоҥҥор баҕар бэйэм баҕа санааҕын, баҕар алгыс тылгын этиэҥ буолаарай? Ыҥырык иһин махтанабын. Бу үүммүт сылга хас биирдии киһи бэйэтин истэ үөрэнэрин баҕарабын. Киһи бэйэтэ тугунан эрэ дьарыктаныан баҕарар буоллаҕына да, бу иис буоллун, ол ырыа-тойук да буоллун, айар-тутар үлэ даҕаны буоллун, барытын ылсан иһиҥ, боруобалаан иһиҥ. Киһи оҥорон көрүөхтээх бастаан, онтон биирдэ өйдүүр буоллаа дии, миэнэ да миэнэ буотахты диэн. Ол иһин киһи хорсун буолуҥ ити өттүгэр. Ыраас санаалаах буолуҥ. Ыраас санаалаах киһиэхэ кир-хох ыстыбат. Һырдыгынан хадьаайы сылдьар киһиэхэ күлүк түспэт диэн этэллэр сөп. Ол иһин хас биирдии киһи бэйэбит ис-тас турукпутун көрүнэн чөл, чиҥ, чэгиэн туруктаах сылдьарбытын баҕарабын. Барҕа махтал, эйиэхэ мин бу үүммүт сыл эмиэ дьэ элбэх ситиһиини аҕаллын, бу бэйэҥ айылҕаттан, өбүгэлэргиттэн анаммыт талааҥҥын, дьоҕургун дьэ бар дьоҥҥо туһаҕа барарын курдук дьэ кытаатаҥҥын олох үчүгэйдик дьаныардаахтык үлэлииргэр уоннаттан бары үтүөнү баҕарабын. Махтанабын. Эйиэхэ үрдүк итиилэри, оттон хаҥа дабайыылары баҕарабын. Ис сүрэхтэн махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн харах далыгар биэриигэ айылҕаттан айдарыылаах көрбүөччү Сахаяна Алексеева удаҕан арылхай ыалдьыттаата. Болҕомто иһин махтанабын, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.